Cov ntawm no yog ib co paj pwm tshis yom. Teb no quav poj tiag tiag. Nyob rau ntawm peb lub zos no mas teb quav poj tshaj plaws na. Teb quav poj heev os, zoo li no los tseem ua na. Zoo li no los peb haj tseem ua yom, tiam sis mas koj muab luaj ces muab hlawv tag ces ntuj los nag ces cov av rov qab huv huv ces qoob loo rov qab zoo zoo na. Qoob loo rov qab zoo zoo tab sis tsuas yog tsis tshua muaj hnab yom xwb ces yeej ua tau noj ces lawv yeej ua ib daim no ces ua 10 cim, xya yim cim, tsib rau cim los yeej ua li na. Puag tim no na, nyuj yom, nyom tuag tag. Puag ta kuv mus sab puag tim no yom. Kuv mus sab tim no na, zaum no kuv los rau sab tim no yom. Ces lub caij ntuj no yom, no no tej me quav nroj daj rwg rhuv qias qias neeg. Rau puag tim tej no muaj iab oo pos huab niab yom. Lawv peb tej teb chaws no mas qias neeg thiab kho siab tiag tiag yom. Ces kuv tus noob lawv kuj pais ua hauj lwm tag lawm yom. Lawv mus hauj lwm tag ces tshuav kuv na, tshuav kuv ib leeg nyob tsev xwb os, ces kho kho siab ces kuv tuaj mus ncig ua si yom. Kuv caij tsheb no kuv ib leeg xwb yom. Kuv tuaj ib leeg na yom. Kuv tuaj ib leeg ces kho siab na. Kuv yeej tsis teeb nab li yom. Kuv tsis teeb nab na, tham mas xaj yom. Kuv tuaj ua si, tuaj thaij ub thaij no yom. Ob peb hnub no ces pos pos huab tas zaj tas zog yom, thiab tsis tag ntawd los no no na, no no ces yus tawg tawg pleb tas zog yom, koj hliv cua na, koj hliv cua no ces koj tawg pleb thiab no no yom. Nyob tsev xwb ces koj xav ntau ntau ces koj muaj mob hlwb yom. Ces yus yuav tsum tau tawm tuaj mus ua si kom yus muaj suab luag lossis kom yus kaj siab thiab na yom. Kho kho siab lawm, paub tias cov cua mas tuaj nplawm ntws na, cua tuaj nplawm ntws xwb os. Nej saib cov nplooj ntoo yas no mas ntsoog tshaw xwb na. Cua loj loj na, cua loj loj ces yog caij luaj teb os yom. Caij luaj teb ces cua loj loj tas zog na. Caij luaj teb lawm os, cua loj loj yom, ces yog tias cov nyob rau toj siab ces lub ib hlis no lawv twb pib teb luaj na, lawv twb pib teb luaj lawm ces lawv luaj teb ib hlis yom, ces twb txog ob hlis ces, ob hlis ces ziab ib hlis ces lawv hlawv yom, ces txog lub plaub hlis tsib hlis ces lawv cog nplej cog pob kws na. Os yus ces xyov li os ib tsoom phooj ywg sawv daws, yus yog ib tug poj niam xwb, yus tsis muaj peev xwm yom. Koj xav mus ua los koj ib leeg xwb, koj ib sab tes, koj tsis pom qab yuav pais ua dab tsi yom. Koj mus ua los koj mus ua tsis tau, koj ho nyob no los koj tsis pom qab mus ua dab tsi. Koj mus ua dag ua zog los lub sij hawm no muaj muaj kab mob es lawv tsuas pom ib sij kaw kev ib sij kaw ciam teb yom. Ces nrhiav tsis tau hauj lwm ua es muab lub peb caug noj tag, kho kho lub siab tas zog yom. Kho siab tas zog ib tsoom phooj ywg, es nej puas kho siab yam li kuv na yom? Kuv mas kho siab tas zog li os. Lub tsiab peb caug los noj tag yom, los noj tag nrho ces yuav mus ua liaj ua teb na. Yus yog ib tug poj niam ces nyuaj nyuaj siab tas zog li os. Nyuaj nyuaj siab tsis paub tias xyov yuav mus ua dab tsi yom. Muaj qee zaus yus quaj quaj los kua muag kawg nkaus li yom, vim tias yus tsis muaj txoj hau kev kiag li. Koj xav mus ua dab tsi los tsis muaj, tej yam hais tias hauj lwm no los nws ho tsis muaj hauj lwm rau koj ua thiab yom. Os, koj xav mus nrog luag ib yam dab tsi los vim yus yog ib tug poj niam xwb yus tsis muaj nyiaj na yom, ces koj yuav ua tsis tau yom. Ces koj niaj hnub nyob xav kev nyuaj siab ces Kuaj rau koj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus uas koj tus kheej laus tag twb tsis nco qab tias tu koj tus kheej thiab yom. Ces hnub no kuv tawm tuaj ua si na, tawm tuaj ua si sab nraum no, tsis muaj leej twg nrog yus tuaj ces yus tuaj yus ib leeg yom, yus rov qab hais lus rau yus yom. Ces tuaj txog tej no mas nej saib seb nplooj ntoo yas mas zeeg cuag no xwb na, zeeg cuag no, kho siab tiag lawm, kho siab tshaj li os. Nej cov mus tau lub neej zoo nyob rau sab tim ub ces ntshe nej yuav tseg ncua txoj me kev luaj teb ntov ntoo ua liaj ua teb yom. Ho tshuav peb cov no ces xyov peb yuav ua cas kho siab li os ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Yog nej pom no ces nrog peb kho siab thiab na. Mus txiav tau qhov twg los? Tau npaum li cas? Cov me ab naib no na, cov me quav tuaj mus txiav tau na. Tau ib pliag, nres ntawm no mloog koj zog. Nej mus txiav tau puas sab thiab? Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob Phu Mab Nis tuaj. Nej txiav ib lus li cas? Los ze ze tom no. Xyov ib lus li cas tsis paub li, lam mus txiav puas yog? Tau ib pliag na. Nej mus txiav tau puas sab thiab? Nres twb yog ntawm koj, nres kuv nrog nej tham ib pliag. Nej mus txiav tau puas sab? Nej nyob qhov twg tuaj cov me ab naib? Nyob nram twg? Nyob Phu Mab Nis puas yog? Nej mus txiav puas deb thiab? Deb los txav los tom ntej no tsheb los na, txav los tom ntej no. Nej puas paub tias nej muag ib lus tsawg phav na? Ib lus 2,000 los? Ib lus 2,000 nej muab es ntshi muag los yog nej muab ntaus muag? Nej muab ntshi, yog nej muag ne? Os, nej muab ntaus tag nej mam li muag ne? 8,000 los? Tau nyiaj thiab na yog nej nquag tshaj na. Cov me ab naib no na, nyob Phu Mab Nis no na yom. Tuaj mus txiav tau no yom. Nej puas muaj niam muaj txiv? Muaj los? Leej twg yog tus tsis muaj txiv? Koj los? Neb ob leeg los? Neb txiv ua twg lawm? Neb txiv tuag lawm. Koj yog me ntxhais Hmoob xeem dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Ho koj ne, tus hnav tsho dawb, Npauj, xeem Hmoob dab tsi? Koj txiv ne? Koj txiv ua twg lawm? Tuag lawm. Koj niam ne? Koj niam mus yuav txiv lawm. Koj puas nco koj niam thiab? Nco. Koj niam puas hu xov tooj rau nej li? Xav los tom ntej no tsis hu li puas yog? Lwm hnub koj niam mam li los saib nej thiab, yus loj yus mam mus saib na. Ho tus hnav lub tsho xim daj me ntxhais koj niam ne? Nyob nram tsev. Es koj me puas hlub neb thiab? Hlub los? Li ntawd na, ua ib tug me ntxhais zoo rau koj me na, koj me thiaj hlub na. Me ntxhais koj ne? Koj ib mag nkuaj lawm. Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Tus no txiv mag nkuaj no na. Tus nyob nruab nrab ne me ntxhais? Koj ib mag nkuaj lawm. Es koj niam ne? Niam nyob nram tsev. Cov no yog ib co me nyuam es txom txom nyem na. Niam txiv tuag, niam txiv mus mag nkuaj yom. Tau na, coob tas na. Zam kev thiab na, tsheb nrau nej na. Ib co es ob tug yog txiv tuag lawm, ob tug yog txiv mus mag nkuaj na. tib co me nyuam es txom txom nyem yom, me nyuam ntxhais yaus txom txom nyem tsis muaj tus hlub ces nws yuav tau tuaj khwv rau nws noj yom, nws tseem me me no. Lub neej ntsuag mas tu siab tas zog li os lawv. Yog leej twg tau ntsuag twg thiaj paub yom.